Polisya pwede aresta con el 5 mga persona durante el bypass operation na 13 para lugar alina Tumaga, Canelar y Arena Blanco del sábado y ayer madrugada. El Said Sok del Police Station 7 ya conduci bypass operation alina Kapihan, Barangay de Tumaga. Resulta del arresto de este si Roy Lacson y Bartolome, 28 años, residente de Tumaga. Ya kumpiska con él el suspechao shabu y el mga marcausen. Durante el tactical interrogation con el suspechao, Elia kumpiska onde ele tasaka con el mga droga. Alia sigun con Troy West na Canelar. El Said Sok ya conduci palo up operation alina Tambucho, Barangay de Canelar. Ya pwede arresta con West. Durante el operación, tala también al lugar kanda David Mendoza y Delpin, 33 años de alina Tambucho. Y si aligar paspasan, 38 años de Santa María. Alia pwede también kumpiska con el mga droga y mga paraphernalia. Kung paspasan niya pwede kumpiskal 38 kalibre pusil kung magasin kung 4 mga bala. Si paspasan antes miembro del PNP y ang discharge kaya queda positibo na droga prohibido. Mientras tanto, el personaje del Police Station 6 junto con el de Ila Jefe, el Police Superintendent Nonito Asdai, ya conduci también bypass operation alina Arenal Blanco ayer madrugada. Ya puede arresta con Michael Asamudin, 38 años, residente de Arena Blanco. El sospechado uno del top 10 na watchlist del PS6. Ya kumpiska con él cuantos paquetes de sospechado shabu, el marcausen y el mga parapernalia. Sospechado detenido ara alina Police Station 6 na Tetuan. Mga alas 8 pasada anoche, el grupo de Asda ya conduce también bypass operation alina Alvarez Drive, Barangay de Mampang con el untal Jongge. Pero el sospechado ya puede escapar cuando mira él con el presencia del police. Policía puede mirar na casa del sospechado el dos paquetes sospechado shabu y mga parapernalia. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.